Jesuh thlarau nih Pathian kha Abba ka pa tiah fahniang kawn a kawh ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nih ka pa tiah na kawh tik khan an hawi bal ve maw? A cheu zumtu cu Pathian hi ka pa tiah kan kawh nain a kan hawi thawng kan thei lo. Taphettat in Pathian hi ka pa tiah kan awi. Taphettat a chit ti cu nan hngalh i khel khat lei i nuduh le khel khat lei paduh cu a re a thei ngaingai. Anmah vial nih zei a rak rel lo, mah vial nih a nun kekkuai in rak duh. A kalnak kha bih lengmang, amah vial nih ka bih le bih lo ti zong hngalh lo. A fak taktak si. Mah lawng nih tlaihchan i kan tlaihchan mi nu mi pa nih rak hngalh ve lo. A na taktak si. Thlantlang lei ṭheo ko hi ro an ling i Thlantlang tarnu pakhat nih Korea min ta pa duh ti si. A hmaan ko lai tiah ka zumh. Hla phuah i maw kan chan ai ton lo cu tiah hla phuah. Kan chan i tong selaw nangmah kei kan si hnga ti khi si hnga a number vak cun ka chimh dih lo caah ka hngal lo i. Cu minta pa zong ah cun a nunnak dihlak bak khan a duh i a tlaihchan, a suai. Sinain Korea minta pa nih cu thlantlang tarnu cu vawlei i a sem le sem lo zong a hngal lo. Tarnu cu vun chim tuah hlah, Thandalan myo ne um le um lo zong a thei lo. Chinpi ne um le um lo zong a thei lo nain khuate ummi tarnu nih Korea minta pa a duhmi hi a fak a na taktak te ka ruah. Cu nak i a fak deuh rihmi cu zing fate ka pa ti i pa nih voikhat hmanh hawi bal lomi fa si hi a fak tiah na ruat maw? Ka pa tiah na auh ah hin an hawi bal maw? Thlarau in na chawnh tikah a thlarau in an chawn ve maw? Bawipa he thla na cam ah hin bia nan i ruah maw? Nangmah lawng nih na biafang cu na remh luaima i biafang dawhdawh na khom i thla na cammi ah hin Bawipa nih tah an thei in an hawi ve maw? Na chawnh bantukin an chawn ve maw? A fa cu na si taktak maw? A fa na si taktak ahcun ka pa te na ah hin an hawi hrimhrim awk a si. Paul nih tete a khaanmi cu kannih cu Pathian fa kan si caah kan chungah Khrih Thlarau kha a nung i amah nih zeizong vialte a tuah dih caah kannih hi ṭuanvo kan ngei lo ee a ti. Tahchunhnak i a hmanmi cu Isaac le Ishmael kha a tahchunh i Isaac cu nu takfa a si i Ishmael cu nu chun fa a si i Ishmael Abraham fa le Abraham nu nih nu chun sin a hrinmi Ishmael le Isaac kha inn khat ah khua an sak tikah an i rem lo i nu chun fa cu dawi a si bantukin thlarau kan comi hi nu takfa a si i nawlbia cu nu chun fa a si.